Sangwa amahoro nshuti mukunzi wacu wo bandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Nonyemerere nkuhe kaze, ndaguhaye mwiriwe cange mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uwu munsi wa kane igenekerezo rya gatanu z'ukwezi kw'icumi umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Wowe udukurikira uri mu gihugu c'u Burundi ntunyemerere nkuhe kaze, ndetse nawe udukurikira uri hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu bindi bihugu bibanyi nk'igihugu c'u Rwanda, Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, Uganda, Tanzania ndetse na Kenya, mwese mwese ndabahaye ikaze nanabakingurukira cane ngaha kuri ino mboneshakure. Ano makuru yacu hari bubashimikiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira: mu Burundi kuriha amatike y'indege mu mafaranga mvamakungu ni ingingo yo guhagarika ku bw'umushikiranganji wa mbere. Amashirahamwe agurisha amatike y'indege ntategerezwa gutegeka abakiriya bayitura kuriha mu mafaranga y'agaciro. Abashinga amateka n'abakenguza amateka babitegetse umushikiranganji wa mbere w'u Burundi kuri uwu wa kabiri gitugutu mu ngoro y'amakoraniro mu Kigobe. Gervais Ndirakobuca yamenyesheje ko ari ingingo yafashwe gihutihuti n'abahinga bibaza ko boronka amafaranga mvamakungu vyoroshe. Nayo kandi ntibuze kukugeza ko n'iyi nkuru ivuga ko mu ntara ya Ngozi hari ubukene bw'amazi mu gisagara. Amakaritiye atandukanye yo mu gisagara ca Ngozi mu buraruko bw'u Burundi hari mu bukene bw'amazi meza. Abanyagihugu bavuga ko bagira ingendo ndende baja kurondera ayo mazi meza, basaba ko Regideso, ishirahamwe rudende ryemerewe gutanga amazi n'amatara, ritora umuti. Ano makuru mu buryo bw'idonido ni mu kanya ntuje kure. Nayo inyanzarake kubera ubukene bw'utuzu twa surwumwe rusangi, abarovyi n'abanyagihugu bapfa aho biherera. Haribonekeza ubukene bw'utuzu twa surwumwe rusangi mu bituro bitandukanye vy'amato y'abarovyi muri komine ya Nyanzarake mu ntara ya Makamba mu bumanuko bw'u Burundi. Abarovyi n'abanyagihugu begereye aho hantu biherera ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika canke mu mazi yaco. Abarovyi twavuganye bavuze ko ubwiherero budakwiye kandi n'uburiho butagikora canke usanga bwuzuye kugeza aho burengerwa. Ayo makuru haremezwa n'abakuru b'imitumba irabwa n'ico kibazo, bakemeza ko bafise ubwoba bwo gufatwa n'indwara ziturutse kw'isuku rike, kubera ko korera iza yaribonekeje mu ntara ya Rumonge bihana urubibe. Ano makuru nyene mu buryo bw'idonido ni mu kanya ntuje kure. Nayo ntanguye ano makuru mu buryo bw'idonido, womenya ko mu Burundi kuriha amatike y'indege mu mafaranga mvamakungu hari ingingo yo guhagarika ku bw'umushikiranganji wa mbere. Amashirahamwe agurisha amatike y'indege ntategerezwa gutegeka abakiriya bayitura kuriha mu mafaranga y'agaciro. Abashinga amateka n'abakenguza amateka babitegetse umushikiranganji wa mbere w'u Burundi kuri uyu wa kabiri gitugutu mu ngoro y'amakoraniro mu Kigobe. Gervais Ndirakobuca yamenyesheje ko ari ingingo yafashwe gihutihuti n'abahinga bibaza ko boronka amafaranga mvamakungu vyoroshe. Ku wa kabiri gitugutu, umukuru wa leta y'u Burundi yari ku cicaro c'inama nshingamateka y'u Burundi mu buraruko bw'igisagara c'ubudandaji Bujumbura. Yariko arerekana icegeranyo c'ibikorwa vyo mu gice ca kabiri c'umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kabiri ushira uw'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Bamwe mu bashingamateka harimwo umukuru wayo babajije umushikiranganji wa mbere yari umutumire nimba abona hari ibisanzwe ko amashirahamwe agurisha amatike y'indege ategeka kurihwa mu mafaranga mvamakungu mu gihe amafaranga akoreshwa mu Burundi hari amarundi. Barashatse kumenya nimba iyo ngingo yarafashwe n'ayo mashirahamwe yavuye mu biganiro n'ababijejwe. Gervais Ndirakobuca yishuye ahakana ko ubwiwe ni ingingo zafashwe n'abahinga bagomba kwerekana ko ari abakozi ba cane bihutira gufata ingingo batabajije abandi. Hamwe hategetswe ko amatike y'indege arihwa mu mafaranga mvamakungu, umunyagihugu muto yohagorerwa. Nibaza ko hamwe bigumye uko vyahora, ibijanye no kuvunja amafaranga bitokoroha, uko akaba ariko bivugwa na Ndirakobuca. Biragoye kuronka amafaranga y'agaciro mw'ibanki nkuru. Amashirahamwe agurisha amatike y'indege hategerezwa kurondera amafaranga y'agaciro muri BRB, ariko amaze igihe yaramenyesheje ko afise ikibazo c'amafaranga y'agaciro. Ivyo vyemezwa n'umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca. Ariko umuti surya. Uko biri kose hategerezwa kuba igikozwe kuri iyo ngingo. Nibaza ko hari ukuyikosora hakiri kare, uko akaba ariko yongeyeko. Biciye mw'itangazo, Kenya Airways
yatomoye ko kuva ku wa 27 Nyakanga umuntu wese yifuza kugira urugendo mu ndege z'iryo shirahamwe azotegerezwa kugura amatike mu madolari canke mu mayero. Ayandi mashirahamwe agurisha amatike y'indege nka RwandAir, Ethiopian Airlines ndetse na Brussels Airlines yaciye akurikira iryo rya mbere mu gufata ingingo. Ni amakuru tubandanya kubatohoreza nyene natwe tukayabashikiriza yose uko yakabaye ata na kamwe dukuyemwo. Nayo mbandanije kandi nuko mu ntara ya Ngozi hari ubukene bw'amazi mu gisagara. Amakaritiye atandukanye yo mu gisagara ca Ngozi mu buraruko bw'Uburundi ari mu bukene bw'amazi meza. Abanyagihugu bavuga ko bagira ingendo ndende baja kurondera ayo mazi meza, basaba ko Regideso ishirahamwe Rudende ryemerewe gutanga amazi n'amatara ritora umuti. Haheze amezi atatu arenga amakaritiye ya Gisagara, Kigobe ndetse na Kinyana ari mu bukene bw'amazi meza. Ababa muri ayo makaritiye bategerezwa kugenda ibirometero vyinshi baja kurondera amazi. Abandi bagura ibido y'amaritiro 200 ku mafaranga 600 ku mabombo rusangi ku bwabo bakenye amazi. Abanyagihugu baratinya kwandura indwara zifatiye kw'isuku rike. Abanyagihugu barafise ubwoba bwo kwandura indwara zifatiye kw'isuku rike nka korera yamaze kwibonekeza mu kiyaya c'Imbo mu buraruko bushira uburengero. Turafise ubwoba ko indwara zateye i Bujumbura, Cibitoke na Rumonge zidushikira natwe. Tuja kure kurondera amazi meza. Abana bacu mbere n'abavyeyi turacererwa cane ku mashure no ku buzi. Uko akaba ariko bivugwa n'umwe mu banyagihugu bo mu gisagara ca Ngozi n'umubabaro. Birababaje kubona nk'abagwaza basiga abo barwaje bakaja kuvoma. Bamwe nta mafaranga bafise yo kuyagura. Uko akaba ariko bivugwa n'umwe mu bagwaza. Regideso isa n'iyitazi ico kibazo. Muri Regideso ikibazo kiramaze kumenyekana kubw'abashinga intahe ariko nta cakozwe. Uko akaba ariko babibona. Twarashikanye ikibazo muri Regideso, abakozi bayo batwemereye ko hazoba gukora canke gusubiriza amabombo ariko ntaco vyatanze. Ikibabaje gusumba batuzanira amafagitire ngo turihe amazi tutakoresheje, ivyama vyateye amatati hagati y'abakiriya n'iryo shirahamwe. Uko akaba ariko umwe mu badandaza bo muri karitiye Kigobe yidoga. Womengo turi mu bihano tugereranije n'ayandi makaritiye abamwo abishoboye. Uko akaba ariko abanyagihugu bari mu mubabaro bashikiriza. Nayo mbandanije kandi n'ano makuru womenya ko i Nyanzarake kubera ubukene bw'utuzu twa surwumwe rusangi, abarovyi n'abanyagihugu bapfa aho biherera. Haribonekeza ubukene bw'utuzu twa surwumwe rusangi mu bituro bitandukanye vy'amato y'abarovyi muri komine ya Nyanzarake mu ntara ya Makamba mu bumanuko bw'Uburundi. Abarovyi n'abanyagihugu begereye aho hantu biherera ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika canke mu mazi yaco. Abarovyi twavuganye bavuze ko ubwiherero budakwiye kandi n'uburiho butagikora canke usanga bwuzuye kugeza aho burengerwa. Ayo makuru haremezwa n'abakuru b'imitumba irabwa n'ico kibazo, bakemeza ko bafise ubwoba bwo gufatwa n'indwara ziturutse kw'isuku rike kubera ko korera iza yaribonekeje mu ntara ya Rumonge bihana urubibe. Utuzu twa surwumwe tugikora ni utw'abikorera utwabo nabo baka amafaranga 200 kuwugiyeyo. Abatagira amafaranga biherera ku nkengera z'ikiyaga canke mu mazi yaco. Ivyo tubikesha umurovyi yavuganye na SOS Media Burundi dukesha iyi nkuru. Uko ibintu bimeze birateye ubwoba abanyagihugu bo muri zone ya Mukungu baja muri ivyo bice. Imitumba myinshi yo muri Mukungu ikaba itagira amazi meza. Abanyagihugu bakoresha amazi ya Tanganyika haba mu guteka canke bakayanywa. Atagikozwe abanyagihugu bo kuri iyo mitumba iri ku nkengera za Tanganyika muri komine ya Nyanzarake bafise ubwoba bwo gufatwa n'indwara ziturutse kw'isuku rike. Ku bw'abakuru b'imitumba hatabonetse abagira neza bapakurura canke bagasanura ubwo bwiherero, abanyagihugu ntibashobora kubikora. Mugabo basaba abanyagihugu n'abarovyi gukurikiza amabwiriza y'isuku naho biruko mu kurindira ko utwo tuzu dusanurwa. Twomenyesha ko komine ya Nyanzarake irimwo ibituro 5 vy'uburovyi.
abarwaye korera baramaze kwibonekeza muri komine ya Rumonge bihana urubibe muri izi ndwi zibiri ziheze. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko aravugwa hirya n'ino mu gihugu c'u Burundi. Ico utegerezwa rero ni ukubandanya ubana natwe. Kubana natwe ni ukumanuka musi y'ino video hama ugafyona imbere y'ijambo Isange TV. Haraba handitse ijambo s'abonner canke subscribe, ntawe utarafyondako nyene uragenda ufyondeko hama ube uduhaye intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa hirya n'ino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndakwifurije kubandanya uraroranirwa no kugira umunsi mwiza kuri uwu munsi w'igenekerezo rya gatanu z'ukwezi kw'icumi umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu.